Янгулбаев вар бохуш йолу и Делан мостагӀий, и шайтӀанаш, а царна тӀехьа лаьтташ кхин дуккха шайтӀанаш ду. Цундела вай мохк вовшахкхетта, къам вовшахкхетта, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эвлаяаш къобалбеш. Вай нохчий ду, вай цхьа а шеко йоцуш, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ду, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ШолгӀа тӀом болуш юкъана, дерриге а шайтӀанаш юкъа даьхкина, иштта Делан гергара нехан болх сийсазбеш, емалбеш, Делан гергара нахах кхаьрдаш хила болуш болу нах юкъабеллачул тӀаьхьа дуьнен чу массанхьа а ма-хиллара, и питанаш даьржаш, вай махка а питана даьржира, бала боьссира вай махка. Бала боьссинчул тӀаьхьа Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза ара а ваьлла, цунна улле цуьнан кӀант, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа дӀа а хӀоьттина, цара вай мехка тӀебеана болуш болу бала, цунна гондахь беркате, тешаме накъостий а хӀоьттина, мохк гондахь гул а белла, и Делан мостагӀий шайтӀанаш эша а еша, яра мохк паргӀат а баьккхина, хӀинца шуна гуш йолуш йолу хӀокху паргӀатоне хьакхаьчна вай. Маттаца дӀадийца ирча а долуш къамел ду оцу Янгулбаевар динарг. Цара ма Делан хьокъехь ирча къамелаш дина, Делан элчан хьокъехь дина, Ӏалайхиссалату вассалам, эвлаяийн хьокъехь дина, вай наной хьокъехь дина, вай хӀусамнаной хьокъехь дина, вай къаной хьокъехь дина, вай къоман хьокъехь дина, вай доьзалийн хьокъехь дина, цхьа а шеко а йоцуш, и къамелаш вайна мегар долуш дац. Тахана вай гулдалар бахьана хӀун ду? Вайна боккъала а и веза хилла волуш волу Дела везар гуча а доккхуш, элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, гуча а доккхуш, эвлаяаш безар гуча а доккхуш, оцу Делан мостагӀашна неӀалт олуш, веза хилла волуш Дала шен йоккха оьгӀазло тӀеелла хуьлда царна. Веза хилла волуш Дала неӀалт хуьлийла царна. Делан неӀалт хуьлийла царна. Дала оьгӀазло йойла царна. Дала эшабойла уьш. Дала церан мекарло йохайойла. Церан тӀаьхьалаьцначеран мекарло йохайойла Дала. Вайн муфтис нийса боху иза. И Делан мостагӀаш тахана арадаьккхина долуш долу и зулам, питана, и неӀалт ма, и питана хьедечун аьллий. Къинхетаме хила волчу Дала хьакъ ма ду царна оьгӀаздахар лойла. Къинхетаме хила волчу Дала цара арадаьккхина йолуш йолу Ӏалашо церан йохош Дала вай гӀо а дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана оцу Янгулбаевгара ду хьуна. Дуьненахь, къематан дийнахь ду хьуна, кхел йойла царна, везан Дела. Делан неӀалт хуьлда царна, везан Дела. Дала, везан Дела, воккхун Дела, вай дикачу къинхетамца вайн юкъера дӀабохийла уьш. Дуьне лелаш ду, Дала мукъалахь ду хьуна, цӀа ду хьуна, кӀентий тӀекхаччалц бай ду хьуна, хан яц церан ду хьуна. Кху ДегӀастан чохь кхело ву бохуш болчу наха массара а кхелош церан гӀуллакх, цаьрца гӀуллакх хир доцуш, Дала мукъалахь, дуьненахь, къематан дийнахь хьалха тхан мостагӀий а болуш, тхо дӀадойла-кх царех. Делан неӀалт хуьлда оцу веанне а. Малайкийн неӀалт хуьлда цу веанне а. Халкъан неӀалт хуьлда цу веанне а. И виъ санна мел волчунна а. Уьш боьхамнаш ца хиллехьара, уьш неӀалт бусалба нехан а, Делан а неӀалтахь кӀел ца хиллехьара, царна къамел дан дагадогӀур дацара. Муьлххачу бусалба стагах дан там болуш долу къамел цара Делан гергарчу наха ма-диннехь хаа мегар ду, вайна царна неӀалт ала мегар дуй. Делан неӀалт хуьлда царна. Маликийн неӀалт хуьлда царна. Бусалба нехан неӀалт хуьлда царна. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, Дала Шена ца безаш болчу нехан маттехула и ара ма-деллинехь, уьш ца безар Дала вайна делира-кх. Веза хила волчу Дала шаьш Ӏаш меттехь буьйсанна дуьйшуш, гӀовттуш, минотехь синтем боцуш, Дала синтем байна хьийзабойла уьш. Делан неӀалт хуьлда царна, Дала хӀаллакбойла уьш. АллахӀ Делан дашна тӀе а доьгӀна боху вай Дала Ӏазза ва Джалла: «Ала лаӀнатуллахӀи Ӏала ззалимин». Зуламхошна Делан неӀалт хуьлда аьлла Дала. Дала царна неӀалт хуьлуьйтийла. Дала шен къинхетамах гена бохийла уьш. АллахӀ Дала шен чӀогӀа йолуш йолу оьгӀазло дуьненахь, къематдийнахь тӀейоссийла царна. Царна Делан неӀалт хуьлда, уьш кхиъна волу, царна дола а деш, доьзал хилла бо вайхо, церан дена Делан неӀалт хуьлда. Янгулбаев, эцу фамилех, эцу доьзалх, и кхо кӀант да ву-кх уьш. Цара дуьйцург дош хеташ, я уьш нах хеташ, я уьш борша хеташ, вай вовшахкхетта ма вац цхьа да. Ахьмад-Хьаьжин некъана хьалхаваьлла вай паччахь, Дела реза хуьлда цунна, Рамзан-Хьаьжа, хӀара нохчийн къам эцу нахаца лело гамо ма ю вай, Дала мукъалахь. Эцу нахаца лело дов ма ду вай. Церан бусалба хам ма ца йо вай, дуьхьал. Дала бакъо толийла, Ахьмад-Хьаьжин дешнаш ду. Ахмад! Сила! Ахмад! Сила! Ахмад! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀокху сурташ тӀехь дӀатоьхна болу хӀокху ЯнгулбаевгӀеран. ХӀокху Делан мостагӀашна Делан неӀалт хуьлу боху вай. Вай тахана боху динан халкъо, оцу веза хилла волчу Дала оцу ЯнгулбаевгӀарна, царна тӀаьхьахӀиттинчарна, уьш дика хеташ болчарна, царах дог лозуш болчарна, царна дика элира бохучарна, цара бохучунна даг тӀе гилгаш дийлаш болчарна, массарна а и веза хилла волчу Делан неӀалт хуьлда царна.